Umbutho wezempilo wehlabathi uvakalise inxalabo ngohlobo olutsha lwentsholongwane lwe-mpox kwilizwekazi Afrika. Lo mbutho wezempilo uthi le ntsholongwane ikhona kumazwe ali-13 kwaye olu hlobo lutsha luyanwenwa ngokwengxelo ngabantu abangaphaya kwe-17,000 abarhaneleka ukuba banesi sifo kwaye ngabantu abangaphaya kwama-500 abasele bebhubhile kwelizwekazi ukuzokuthi ga ngoku kulo nyaka. Ngokwengxelo yoMzantsi Afrika neyiseka umbutho wezempilo wehlabathi ngabantu abali-12 abosulelekileyo ze kwasweleka abathathu kuzokuthi ga ngoku. Ngoku masamkele uGqirha Tebelele. Doc, ingaba olu hlobo lutsha lwe-mpox lunobungozi obungakanani noluquqisayo kwilizwekazi lase-DRC? Enkosi lisandulise kubabukeli bethu sonke. Igqugqisa kakhulu i-mpox virus and ayonto intsha ekudala ikhona yaqala ngo-1970 but imane ibane liza ibe ngathi vela kakhulu. Okwangoku sasixakekisile ngoba xa ujonga inani labantu abachaphazelekayo liyanda mihla le. Njengoba usitsho sithi kusweleke abantu abathathu utsho ukuthi iyosulela nisidilishana nayo ngoku. Ingabi i-mpox inwenwa njani kwaye zithini iimpawu zayo? I-mpox inaba ngokusukela komnye umntu uya komnye umntu, lento sithi direct contact, ukoyamana, ukunqamisana, ukuhakana nomuntu onayo, nokuphefumlelana okanye uthimlelana nokhohlelana. And then inakusuka kumama yemntabeni, lento sithi vertical transmission, inakusuka esilwanyaneni kubantu abadlala nezilwanyana ezichaphazelekileyo, umzekelo impuku, iinkawu. And inakusulela ngokwabelana ngesondo, ngakumbi kumadoda abelana ngesondo namanye amadoda. So i-direct contact, close contact, ukosulelana kuxhaphakile. Unakuyifumana nakwizinto okanye ingubo okanye into zolala nempahla ebezinxitywe ngumuntu onayo. Doc, ingxelo zezempilo zithi ukuqhambuka kwesi sifo se-mpox kweli kuyamaniswa nenani eliphezulu labantu abaphila ne-HIV and AIDS kuquka nabo bathandana besisini esinye kwaye liqela labantu lisemngciphekweni wokuginywa leli gonqonqo. Bangazikhusela njani bona abantu abaphila nentsholongwane i-HIV? Okubalekile ebantwini abaphila nentsholongwane ye-HIV banakuphila njengamntu wonke, batye i-ARVs, bacinezele ivirus ingabonakali egazini, then i-immune system, that is amajoni okhuseleko ahlale emebume ngoba ivirus ziyafana. Xa zifika umzimba ucekeceke usilwa nezinye izinto kulula uba zingene, and kulula ke ngoba i-mpox inganethi nje ukwenza la madyunguza agcwalisa umzimba wonke, ube namaqhuma entothisi zimblaphu umzimba wonke, ube nobushushu ungangazele umane ugodola, but kulula usulela omnye umntu. Kubantu ababelana ngesondo nabanye, ngakumbi amadoda khangeleke semngciphekweni kakhulu abelana ngesondo namanye amadoda, ubalekile into yoba xa une-symptoms okanye uneempawu zesifo ungataki, ungabelani ngesondo. Uba umntu wakho okanye umntu obulele nayo okanye wabelene nabantu abaninzi uva kuthiwa une-mpox, ubalekile into yoba ukhawuleze usondele kwiziko lempilo uzotshekishwa ngoba sizama ukuqhawula amatyathanga ingasuki kuwe iye komnye umntu. Gqirha Tebelele, siyakubulela ngexesha lakho. Inkosi kakhulu.